Ne woto wãnkat Radio Liberté kelgdba, mam yʋʋr la Mahamadi Sawadogo, mam yaa bãngr karen-saamba wakdg université wã. Yãmb na kelg goam ninsã yaa sõss tõnd sẽn n tigli sẽn na yɩla la d mao n yidg bãngrã ne tõnd buudã goama ne moorã t'a ta ne buiidã sẽn waoog fãa. Tõnd zoe n maana tʋʋmda bilfu yʋʋm sẽn looge tɩ yãmb kelg Radio Liberté ka la mosã pʋgẽ sõsg ning yãmb sẽn na n kelga yaa sõs woko bad d sɛga taab noor bʋgo n dɩk vuuli na mao ne vuulã n yidg bãngrã la sõsga zu-raoogɔ tõnd maoome n dat n faam tõnd sẽn baood n dat n yidg bãngrã ne tõnd buudã goama a yõoda yaa bõe, a yõoda bee ne ãnna, yaa bõe la a tõe n yɩ sababɔ n sõng ne tõndo. Yaa woto la sõsga bila tɩ d rat n bõos y fãa tɩ y kelg sõma y sẽn wa n tar koɛɛg ninga, y wa n tar sʋkre, y wa n tar wĩnigri, y tõe n kolga radio rẽmba, n bool radio rẽmba maa y gʋlsba tɩ y fãa n wilg y sẽn tarã. Bara tʋʋmdã yaa tʋʋmd tõnd sẽn dat n taka t'a kẽng taoore, y ratame tɩ y sõngdo ne yãmb saglse tɩ na yɩla tɩ tʋʋmdã kẽng taoore tɩ ne zems wa paam n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ tɩ tʋʋmdã paam pãnga t'a wa baas tõnd tõe n dɩk d buudã goama n karem ne bãngrã tõnd karen-dootã pʋgẽ. D na pʋʋse bark nanda. Woto ne yaa karen-saam-bedrã sẽn be université wã goama la yãmb sã n lebg n dat n kelga Radio Liberté, b lebgd n yiisa lame sibr daare 11 heure, arb daare 17 heure, alkamus daare 21 heure ne y kelgre. La sokãngã na n kell yɩ sõs woko tõnd sẽn na n seg taab woto wã na n taa noor pia wakat fãa yaa lɛɛrɛ yik sõsg neb nins sẽn watẽ la b pa waangã pa yɩlemda b pa na n bãng sõsga yel-mil n taa tɛke so sã n dat n faam yella tʋʋmdã fãa n paama yõodã rɩlame tɩ modgɛ pʋg wakat namba fãa hal n tɩ tãag tɛka ne la b bãngre zaabẽ tõnd fãa wilgame tɩ bãmb sõsg ne sõs zaad pa yembre ãn pa yembra bãngrã sõsg tara soya n tũuri n sɩng ne sẽn pʋgd tɩ sʋk be sʋka sãn pa maan meng n pʋg rẽnna wat n taa taoorɛ n pa bãmb yell bilye maa tʋʋmda wat n saame tɩ b rat n tẽe tʋʋmda tɩ b pa ne a vuule sẽn yɩ sabab ninga tɩ yella kẽng taoora b pa nee tɩ bɩ y fãa ning y yamã maan modgre n tõog n wa wakat sõsga wakat rasmã yopoe pʋgẽ fãa d na n dɩka rasmã tãabo rũndã zaabra b maanda beoog zaabra d na n maan rẽ sã n looge rasmã yopoe f watã tɩ d le seg taaba talaata arba ne alkamis woto rasmã yopoe fãa rasmã tãabo gũud sẽn na n ta sõsg noor pia la zaka rẽ sã wa ta tɩ d kell n seg taaba n kʋ sõsga wĩng tõnd sẽn paam vẽenem ninga la d pʋʋs taaba n gũud vẽere d bilgrame tɩ wẽn-taasdɔ vẽer yaa d na n le yãksa wakate kiibu maan kiibã yi le seg taaba le yẽbg maan bãngrã sõsg la bolge neba taaba karemsa namba taaba. Neb nins fãa n wõnd tar yõod ne sõs-kãngã get tɩ sõsgã tar yõod neba, b tõeme n wa na n tõndo tɩ wakat n be be tɩ d na n kõ ned fãa vʋɩɩgɔ tɩ yẽ me soab wa wilga sã n tõe, yẽ me soab wa wʋga a goam peend n tẽe tɩ d fãa gese la d mamse la d sogse paam n faam goama n tar n lebs zĩig. Yaa woto la n dat n deng n tẽega tɩ yaoola n sãa ne sõsga. Mosã tɩ zemsa taaba taba n kata yaa zaabr wakata yoobã tã yʋng wakata zĩig, yaa la yib la d na yaa no-loorã sẽn wat n paasdmã mi tɩ sã n pa zaabrɛ wakat ning neb yĩns tɩ lʋta noorã paam tɩ tõog pʋg bãngr sõsga wakat ninga wa tɩ yaa toogo. D na n lebg n yaasa tɩ wilg zaam wã, lebg n dɩk rẽnna n yãka zu-raada ned fãa sẽn sõm n gã la d yaool sãag taoora n na n sʋka neb nins zĩig ka zaam wã n yãag sõsga yõgendga bãmb n paam bũmb ning n gã. Bãmb tẽedame tɩ sõsga zaam n sõsga sẽn maan tɩ sawa bõe la ned tõe n gãmbã pʋgẽ, yaa bõe la tõnd wilga tɩ sek ned bãngr paasgo. A maood tɩ leko. Sẽn yaa ne mam sẽn tẽ n lek zĩ-kãnga zãm sʋsga, b wilgame tɩ bãngr dãmbã b soaya pa yembre, bãngr dãmbã me leb n pa yembre, dĩin bãngr yaa toore tɩ dũni bãngre yaa toore tɩ buud yel bãngr me yaa toore. Wala fo tẽ yaa bãngda wala dĩin bãngr wa mog-pɛɛre wa limam la fo bãngrã a pa tɩ n dɩk tɩ ya wa limam bãngrã, pa tɩ n dɩk tɩ ya wa mog-pɛɛr bãngre, a pa tɩ n dɩk tɩ ya wala ned sẽn be tẽng taoore wala tẽng naabã bãngre. Bãngrã lagm wilg wɛɛg ned la d pʋg la bãngr mosã b sõma n vɛɛsame n gese bãngrã d sẽn pa tɩ n modg n paasa wala buudã bãngrã b pa tɩ n modge n dɩka n bao n vɛɛs n paas wala vẽenem bõ wala b maan t'a paase n modge n koa n paam piisa pusa wala d sẽn tara tɛk be. Bõn tõnd ning koɛɛg zoɛga yaa tɩ bõna bãngr dãmbã n zoe mi wã tõnd baoobã yaa d modg n kʋ bãngr dãmbã n paase. Aw goama yãmb yeela sɩd bɛɛ pʋgẽ la a yidigrã pas-pas ye tõnd welga bãngr ning tõnd sẽn baoodã a ne Wẽnnaam sor bãngre pa yaa dĩin bãngre. Sã n yee dĩinã, dĩin yaa moẽmbo sore. Mam bãngame dĩinã n yaa wala buud gomde pa wala moẽmbe zĩig sɩ dĩinã yaa tũudum sore. Sã n na n tog yẽ tɩrga kell tɩ yaa tõnd la tũ Wẽnnaam baoog sore, sã n wa gom tɩ dĩinã mosã yaa wa moẽmba yel-yel sore yell la tõnd n goma, la pa moẽmba yel-yel sore yell la tõnd n goma. Tõnd wilgame tɩ Wẽnnaam sor bãngr buud fãa a ne bãngr ning tõnd sẽn baoodã pa yembre. D wilgame tɩ Wẽnnaam sor bãngrã a zĩig pa karen-doog ye, a zĩig pa bãngr kãsengã bõn boond tɩ université, a zĩig yaa misẽ, a zĩig yaa église, a zĩig yaa temple. Wẽnnaamã sor me tara karen-doogdo tɩ b karemda a sora sɛba n paas bãngre la baa ne fãa la fãa karen-kãng me ket n tũuda ne dĩinã, a ket n yãada dĩinã, a ket n tũuda Wẽnnaamã sor. Yaa rẽ la tõnd wilg zaamẽ. Tɩ Wẽnnaamã baoog sore a ne bãngr yĩng tõnd sẽn baoodã pa yembre. Bũmb la ning sẽn tʋg n kɩt b pa yembrã wilgame tɩ Wẽnnaam baoog sorã a tũuda ne tẽebo. Tẽebã yaa vẽenem sẽn tũud ne kɩsa kũuni, sɩda kũuni. A zagl n gom, t'a zagl wʋm, t'a zagl gom, t'a zagl n karem, la a kaseta pa bũmb sẽn tõe n yãk zĩig pʋgẽ tɩ neb lagem taaba yet a n sɩd yeela yella kaset la woto. Sãn baooda kaseta zĩig pʋgẽ yãkre a wat yɩ toore. Yaa rẽ la b yet tɩ yaa bãngr sẽn tũud ne tẽeb, la bãngr ning tõnd sẽn baoodã yẽ pa tũud ne tẽebe. A wa tũud ne tẽeb me, pa tẽeb yell sẽn zã ye, yaa tẽeb sẽn tõe n pids. Wakat n be tɩ tẽebã tõe n pidsi tɩ nebã fãa sak sɩda tɩ d kɩs taab kasete tɩ b wilgã yaa woto. Woto la b sẽn deng yãk zaabã. Sẽn leb wa gom buudã me yella wilgame tɩ bãmb ning tõnd sẽn baoodã a ne buud manem n bãngre pa yembre. Yãmb miime radio rãmbã pʋgẽ sõs sẽn mi n beme tɩ be tɩ moos kʋremd bãngre, moos rog mik bãngre, moos manem bãngre. Ãn dat n maan sõs kãngã b tʋgd n buuda nin-kẽem ning tẽng pʋgẽ, bõn tẽng nin-kẽemã, bõn sak dag noor karema, bõn tẽng naaba n tɩ sʋka soaba yãmb buudã pʋgẽ, wala fuur sã n na n maane, wala kũum sãn ki, b maanda wãn ne kũumã. Bãn-kãng yaa toore. Rẽ wã bãn-kãngã a pãngã tɛka buudã pʋgẽ. Sãn toe n buudu bãngrã biise le toeemdame sẽn be sĩr-miisẽ pa be moosẽ ye, sẽn be moosẽ pa be bo-boosẽ ye. Buud fãa tara nu-kõm yaa toore. Bãn-kãngã a toeemda ne buudã. Buudã sẽn toeemda to bãngrã a biisã toeemda woto. La bãng ning tõnd sẽn baoodã pa bũmb sẽn toeemd woto, yaa bũmb ãdem-biisã sẽn tõe n sak n dee tɩ yaa sɩda, pa tũud ne b buud ye, pa tũud ne b yaara tɩ b yaa pagã ye, pa tũud ne yaa nin-kẽemã yaa bibiig ye. Yaa weel kãng la sẽn welgda. Goamã me tõnd sẽn gomda, d wilgame tɩ goamã yaa moor yaa sɩda, la moorã yaa tʋʋm teo tõnd sẽn dɩk na n tʋm ne bãngrã. Pa rat n yet tɩ goamã sẽn yaa moorã yĩnga yaa moosã buud bãngr la tõnd n baooda ye. Bãngr ning tõnd n baood ne moorã goamã, d tõe n lebsa la ne zʋle, tõe n lebsa la ne sĩrmiiri, tõe n lebsa la ne burumdi, tõe n lebsa ne buud toɛɛ goam. Woto la d n wilga. La d leb n paase wilgame tɩ goamã gom-biisã woto wã a paal tõe n buud goam fãa bitame, buud goam fãa toeemdame n kẽ gom-biisã taaba n yit buudã to goamã. Wilgame tɩ wala moorã tõnd sẽn gomda laagd n gom-biis bɩ a pʋgẽ, tɩ haoos nam gom-biis bɩ a pʋgẽ, tɩ zɛɛm nam gom-biis bɩ a pʋgẽ, sĩr-miis gom-biis bɩ a pʋgẽ, yaool waamo lansaar n da fãnsã wã gom-biis bɩ a pʋgẽ, baa angilɛ wã gom-biis n be moorã pʋgẽ. Moosã sã n yetɩ bõnda sã n yaa pĩnda b boonda sã n na n bool camion, camion la yaa fãnsã la b yetame tɩ lore. M mi wʋm tɩ lore yaa angilɛ wã yaa lore, yaa lore yaa angilɛ. Ma bõnda lampa b me yĩngr mensã me yaa fãnsã ning mensã ning pétrole n wilga ya tɩ boond tɩ kandea. Kandea yaa angilɛ yaa candle, candle la n leb kandea. La wa ne zirga mi wala mo. Zĩigã me yaa la zĩigã yaa a bʋʋra wa, a bʋʋra la n wa ne zĩigã sãn tũud sora la kãng wakat soaya la sẽn da pa nin-kʋdrã tɩ yaa saal bʋʋra n maanda la b sẽn dɩk n boond tɩ zĩiga. Sinon Gana ka weta ya bãmb lebg wa ne loore, yaa loore pa sãn pa mi anglais, pa mi t'a bi pa moore, a yẽgra pa moore loore ba sikara b boonde sikara a yẽgra tõe n yaa yiibu, tõe n yaa français wã b sẽn yet tɩ sifra, a tõe n yaa anglais wã b sẽn yet tɩ suka, a yaa mo pʋʋda yaa sikra be tʋm-tʋmã yam sɩɩbe. Ne mo hakili ya woto yam sɩɩbe, a wõnda yam la a noomem pa sɩɩbe tɩ b yakd n tɩ yam sɩɩbe. Woto la bãngra tɩ gom nins tõnd sẽn gomda, gom kãng meng lɛɛbdame. Tõnd tõe n yɩ sabab tɩ tõnd buudã gom paam gom-biisã taaba, gom-biis paala bãngr gom-biis la pa bũmb sẽn maan yaare, pa me yik n tɩ rɩs pag sak tɩ yɩ noor n yik yel a rũndã tɛka m yɛla tɩ gom-kãngã na n yɩ woto. Pa sakr woto soɛɛb nebe tɩ tũudẽ tɩ nebã sak n dee tɩ gom-biis ning yãmb sẽn wa ne wã b tõe n dɩka lame. Buud kae t'a goamã pa toeemde, buud kae t'a gom-biisã pa fiidẽ ye. Buud goam sã n wa pa toeemde, gom-biisã sã n wa pa fiidẽ, bɩ bãmb tɩ buudã meng pãng tara saab. France bãngdã yembrã yɛɛsem tɩ buud pãng sã n wa sɩng saab yaa buudã pãng sã n wa boore la goamã ket n tar pãnna, neb ket n gomda goamã bɩ bãng tɩ bu-kãng yʋʋr nan pa menem nan ye. Goamã sã n wa kelem menem fase tɩ ned le pa gomda, a zĩ-kãng mosã lebg yʋʋg. La tõnd n dɩk tʋʋm ninga yaa sabab n tõe n sõng tõnd buudã goamã t'a a yẽb n paam pãnga, la pãngã paasgã tũudã ne a yẽme rɩk gom-biisi buud zẽms nengẽ n paas. Bõe la tɩ wilg yaa? Wilgame tɩ bãngr sõsba yaa toore ne zãnd sõsba maa naam n dɩg tɩ sõsba pa yembre. Tɩ bãngr sõsba tara sã ye tũude tɩ baood wala sɩda ne vẽnegre tɩ sõs kãngã a pa yaa ye. La sẽn gom tɩ rãam zĩig wã, bũmb ning kɩ tɩ yãmb wa rãam zĩig wã, rãam sẽn dɩga ne goamã sẽn na n goma yaa yam deoogo bala soe yũ rãambã yaa sẽn dat n yiib yam wa. Neb zĩ-kãngã pa baood soa n tũud ned ning sẽn gomda kẽengo baa yagdame nebã sẽn laade yẽ yaa ra zãnd n nes sẽn nebã sẽn pẽgd a zagd nan pa wana zĩ-kãngã yaa woto la. Raam yalgda sõsg yaa la pa paasd bãngre. Sõsg yalgd toore, bãngr paasd toore. A yʋʋd raamã tɩ noom tɩ yẽsga t'a rẽes yo tɩ b kelgde sõsga tara yalgre. Yãmb sãn kẽng yibeoogo wala yãmb sãn kẽng yibeoogo wakata wa tɩ sɩng rãambã yũuga a pʋʋs wakat wat n tatame tɩ yãmb ket n zĩbe yũud rãmb la yẽsre yaa sõsga sẽn yalge tɩ wakat ninga tagbã makr n kong n tʋm yaa tɩ b tɩ gesa ãnda zag pa be ka wa n boola t'a wa ned sãn pa tʋm tɩ b tɩ boosã tõe n ning tõe n zĩinde tɩ tɩ yaab taa yaa sõsga yalge. La sõsga yalga a pa tũud ne bãngr paasge, bara sõsga yaa yẽsgo, yaa me gom. Tɩ yɩs meng noor la yɩs kelgdb noor. La sã yaa bãngrã gom yaa pa tõe n gom n ka woto tɩ y pa yaag yãmb pa tõnd n maanda meng sãn maan tɩ ta wakata yiibu bɩ yaag tɩ yaasda pa yam leoog yaasge wakat ninga tõnd mengã tõe n datame sãa ne sõsga la pãng le ka ba sẽn tõe sãa ye bala bãngrã gom yaa tʋʋmde yaa tʋʋmde a ne yẽs zaal la pa yembre sʋmame tɩ fo kẽes f yam gomdã pʋgẽ fo yamã sãn yubs bilf fãa la fo sẽn nena fo yamã sãn dɩk fo sãn zĩig pʋgd bãngr sõsga tɩ fo yamã rɩk tɩ fo zĩnd n tagsa to wala yell sẽn pak fo sũ-noog n maan sũ-tʋʋg fo sẽn maan woto wã fo sẽn na n lebg wa baood na n kẽ sõsga mikame tɩ sõsga zãama la sã n yaa yẽsga sã n yaa zãnd n sõsga maa rã roog n sõsga baa fo yamã menemd to-to tɩ fo lebg wa yaa fo ket n laag laag. Yaa sõ tõnd tɩ tõe n bao baa fo ra pʋgẽ gomda fo be wat pa zabr zabr ka be zĩka. Yaa woto la bãngrã sõsga baa wa yaa tɩ fo yamã sãn bas bilfu fo sãn lebg wa fo sẽn zĩ wã rɩl fo gũ wakate tɩ kõ fo sor tɩ fo paam sokre na n soke yaoolẽ na n fam goamã sẽn tũ sor ninga n wa taas n bee zĩig ninga rẽ la bãng gom yaa tooro goamã tara a toor pãnga tara a toor sore fo sũm n pʋg rẽnda tɩ goamã tall biisi fo sã n tõnd sorã tũugu la goamã biisi n menemde wat n gomdame fo mengã pa mi fo sẽn gomda n dat n yeel ye neb ning sẽn kelg fo wa bãmb me kelgrame ka b pa mi fo sẽn tar n leb zĩig ninga sokrame a zagr n gomda yaa yɛsa tar n leb ne gom-kãna n yaa gom sor sẽn mene bãngrã goamã fo sɩngda lame la fo sẽn sɩnga woto wã fo pa tar tõog maanda n vɩlemda fo sẽn dat to ye a tara soe tɩ tũudi tɩ fo sãn pa tũ so-kãngã bɩ a biisã menem poorẽ sõsda na n lebg n wa goamã so-kãn yelle vẽenem baoob soe goam sẽn baood vẽenem tara soe n tũudi sã n yet tɩ woto yaa woto tɩ woto pa woto ye pa tõe n lagm n yet woto yaa woto la woto pa woto ye. Woto ne yaa karen-saam-bedrã sẽn be université wã goama la yãmb sã n lebg n dat n kelga Radio Liberté b lebgd n yiisa lame sibr daare 11h, arb daare 17h, alkamus daare 21h ne y kelgre.